Socheng constituency along unity, victory and prosperity rally amei kepaman pon. Matijong ni phai siarni Socheng constituency ke parlopon Hamren multi utility building a thengno unity, victory and prosperity rally amei kepaman pon. Bangso melong karibyang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLAs EMs MSC pencheng lok ki ongdung ke thegeding atum chetong dun rinti. Bangso melong ki ongdung APHLC Congress la pen ASDC pen bang Faruke thamra toxic bra formu BJP along chipa ogdun pen BJP afan ke kroya sim chipa klang pon. CEM Dr. Tuliram Ronghangari deng pen self help group ato afan sprayer machine la pen soki ejia machine tame ron pon. Sonsi ke dam tang arni rara to afan ka ching thura sai kam ke claim ponji afan ka chechak pona teng pen ke papleng ponji afan tame long e som pon Hamren perostoming tinang kilo birta Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phang pharman klar da kabirta.